Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini tai kaisa norokni bagwi Kokborok music video official no explain khainani thangwi tongo. Norok o music video no bo channel o nugwi mannai tei bo jaga nugwi mannai. O video no sawi mannani muchungwi tongo hinkhe o video no puilani simi paithak jora nai tongdi. O music video ni title hinkhe Ang Bo Sikili Wngkha. Hinkhe phaidi tabuk chwng sawi manlaiano cast o sabo tong. Cast o sabo tong hinkhe Amit Debbarma tei Sita Rupini tei Eliza Debbarma tei Simasri Debbarma. Obo wngkha Chongpreng Dance Academy all members. Hinkhe phaidi tabuk o music video o singer eba khorang rwnai sabo. O music video o khorang rwnai hinkhe Paromita Debbarma and Sahil Debbarma. Lyrics and compose o bo tongo Paromita Debbarma. Hinkhe phaidi tabuk chwng sawi manlainai o music bo studio o tisajakha tei bo studio o o music record najakha. O music record najakha hinkhe chini da swkangni studio o, chini da swkangni studio hinkhe to Melody Cave Studio, abo to chwng jotono sawi mano o studio o, o music video ni recording khaijago. Hinkhe phaidi chwng tabuk sawi manlaiano cinematography o sabo tong, cinematography o tongo Kha Kuphur Debbarma KK Production. Hinkhe phaidi chwng tabuk sawi manlaiano producer hinkhe Manasi Debbarma tei Amit Debbarma. Hinkhe phaidi chwng tabuk sawi manlaiano concert o sabo tong, concert o hinkhe Surojit Debbarma CDA Presents. Hinkhe phaidi chwng tabuk sawi manlaiano direction o sabo tong, direction o hinkhe Giorgi Debbarma. Choreography o bo Giorgi Debbarma no tongo. Hinkhe phaidi bayapsong chwng tabuk sawi manlainai o music video bo channel o upload khaijaknai tei bo channel o chwng o music video no nugwi mannai. O music video no chwng nugwi mannai hinkhe Chongpreng Home Production YouTube channel o. O YouTube channel o belai no kwtal, tamni hinkhe o YouTube channel o kaisa phano video upload kwrwi kho. I video ni teaser eba trailer no puila upload khaijago, tamni hinkhe o music video bai se o Chongpreng Home Production YouTube channel launch wngnani thangwi tongo. O channel belai no kwtal, chwng borokno support khainani nango, tai chwng borokni music video rogo support rinani nango belai no. Hinkhe bayapsong video no bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tai share khai ridi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi, tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Video no puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi belai belai hambai norokno, malai phinai haino hai tei kisa next video o.